Guys, welcome back to my channel. Pini abangke hidi si do. Hidi. Sok nangkelanglo, mate cutting ke-it sang ajo jo lang ke. Jangpo, ingreng krum kramlo pusi sining te arve kejangpo. Ya. Cutting ke-itlo lake, mane mo hini aphan pangtanglo, mane chili abang hedi lang chuta tiktik ra non pen pangtanglo chili abang. Jo. Labang direct lo labang ke. Ladak kephusi, ladak ke-it thulo. Alam abang non lom te, hidi lok kedo si ik sek lo ya. Hidi lok lo mati laso dak ke. Hidi ali kebui, ali kebui ta yo tangyap lo yo. Ali bui ap lo ya. Penang an atum ke mane lason kechep pu hedi, ali ta chep nangnang ke hedi. Kalite, bap do pu. Ali chepchit hedi bap do pu. Laso aphansi ali kebui lo lapen ali kechep lo. Itum sitame ali kebui abang ke bui-et lo jo, jo. Ya. Kreng kreng ko kedong pulo jo monit, osomar do. Akeng borang selo. Amai kreng lo ke di, dong melo. Ali le bui be te hedi, hala kopor ha. Bap abang do pu. Bap do te sok meme det tiktik. Mane bap ting munak tiktik hedi. Pon. Dak abang ke kesang aphan pu mo hedi. Mo dak sok-e ahut kesang aphan pu ladak abang ke pati plong chom lo alam abang ke. Jo. Kesang adim lo, an kecho adim lo, lapu hai adim lo. Lapen labang ke parni sini 5 June arni ke-e athengpi arong lo jo. La abang ke rengre detlo mo atabin dolong pu pulo he. Labang ke rengji ne rengre ne chinine detlo. Labang ke jo. Kereng lo. Nangchelang pon phrui po kedam po ke. Mane area jo hedi, lang pleng set nai ke ladak abang ke lang ave lang jo. Mane dordit chet la. Lang pleng pu mati ke mo kebai abang ke hedi, bai mesen po. Ingduk rup pu mati di, bap ta avelo. Ladak abang ke lang dolo jo. Kedam an cholong ke. Lang ave te, kebai ahut ta tractor pensi bai bai ke di, dam te tik tik tractor ba. Lasi. Kene lo, lang, nangkelang lo. Langroi. Ta lang theso le, mane tumi dik hedi. Tumi ta arvejang, tumi ta arvejang, tumi dik ta arvejang, ke laso dak arvejang lon mati di. Lang the chet. Jo. Lang ong-o jo. Lake langroi lo. Lake pimplam arong. Pimplam athe ong thik tik tik. Oh, puta lo jo. Pu pen si nanglelo. Lam abang ke. Langteng lo pu pulote hala abang ke mane nangpaklang po he. Dak pangpen po. Pu nat lang pon pon. Pu nat. Yo. Dak lo lang pangpen pen mane langteng po. Pu atum abang lang pon pon lo. Mane inglong krak lo di latum abang ke hedi, pu atum abang ke hedi. Anke dak teng metik ke pu nat lang damde lo. Lasi ladak ke teng teng lo. Non abang ke laso lang abang ke inglong pen si nangli pu lake aroi lake pu laso inglong pen si nangli lilo jo alang abang ke. Anke ingsamchet laso lang hedi, ingsamchet. Ano omai ma ho, oh yeah. Adher ta kangtang su kali jo. Akok bui lo jo. Dak hedi, isi. Longkoi thepo lo. Jo, puta do, puta do, dak abang tiplong chom lo. Mane, Tiplong chom alam abangke hedi dak kihuthut hedi. Kapibi ke dak kaparnuk abang hedi. Anke hadak abang angbong hutlutlo. Angbong bichomlo mane. Ajo, lang ke-ongso kali. Mane, dak hedi arve le kejang lote, mane ladak alang ke hedi kachetok hedi, roi ni roi thom ne do, laso alang kachetok. Anke roi ni roi thom alang ke arve kejang lote do-olo ko, laso alam lote. Lalo, dak abangke lang do-olo. Jo non non kali. Anke pik lang thupo. Jo, aku pen pik pon lang ke. Dak. Nang pen po, na pen po. Kuna lo kepo, laso dongso pen lo kepo. Lang. Pu ahai di atum abangke. Pu ahai di atum abangke, laso dongso pensi lang pon ponlo. Ok tak ongso kali laso roi ke. Pia ok mana kenang ke. Nakur dolo dak ke ok. Yong hektik lo. Nakur borok thi lahai lo. Lasi nanglitum sitame, neli channel aphan subscribe dam lang pulote. Subscribe dam-ik tha lapen like, comment, share sitame ik tha. So, lasi pini avideo abangke la-an avelo, kardom.